Mi qay nêwê kalikanê ma da. Weş o, weş nîyo? Wellahî. To vîrî yeno ma dew pîya qisey kardî. Antî vîdeo. Ha, bê ma bon bijara, bon, bon. Ha, bon ya, çi esto, çi çin. No çiçî yo, no, to no roşto? Dolap. Vêşî meca. Ha? Vêşî meçarna. Wellahî. To riştê se kardê no? No. Ha. Ma pey peme riştî, pey la riştî. La riştî? Ha, şopa peme ra çi viraştê? Kirwas. Kirwas? Ha, kirwas. Bêz. Ha. Peki ja tezgah bi? Çi malzemaney bî dewize? Malzemey bî, baxşa ca bî yanî. Salonê ma bî, ma varde salon viraştî. Xalan de xo? Ha. He. Îno viraştê. Ê xalanê to kotî bî? Şarkun da bî, dirê binê Kızılalma. He. Şija bî. Şima viraştê. He. Peki başka ne, çi çi yeno to vîrî hela ma bono? Aa, nê enê mi vîrî. He. Eskî de tirê enê mi vîrî. Daha ne? To qe loq çarnayê, loq? He? To loq çarnayê qe? He, he, esta mi qe. He. Ay, ma esta. Wellahî. Wellahî. Ama çarnayê. Hona çarnê şima. Hı hı. Nê çiçî ya? Ha, nê kî qerat. Qerat? Şinik. He. Şinik kamcîn o, qerat kamcîn o? Ha, xalam. Qerat, qerat ne? Qerat o yo. He, şinik ne? Şinik o yo. Ha. Qerat o. He. No ma pey cûn viraştî. Cûn viraştî ya. Gûn? Cûn. He, cuwen. He, cuwen, he. Cuwen varmış, ma vanî. Cuwen viraştî. Hı hı. Daha ne var? Taşlarına dolap. Ha, nê çiçî yê? Enê ki war o. Ha, nê? He. Ha, nê riştê, ma xara pê riştê. Nê riştê, he. Mo ku ja virencî kardo? Ma pey peme zendî. Ey rê se vanê? Destik. Destik? Destikê dulab, destikê qewsî. Destikê qewsî. Ha, o. O ey rê vanê qews yanî. O, o, ay, ay. Ha, o qews o. Ha, o. Erdo qews estê? Erdo bon war o estê ha. Nê to dî? Nê. Nê îşte. He. Nê ma ya. Şima ya? He. Ha. Ha, viraştî, viraştî, bay bay ma viraştî. Ah, bravo, ma viraştî. Ey da tirê nê ki dol çî, ma ruwan naynî nay. He. He. Waqito ê vay bîne ke? Ê vay bîne. Ya. Ê vay bî ergay. Nê ha. Nê qafî bî, ma tera o kardî. Qafa aw kardê. He. Qafî. Hona nika estê dew de qafî? Çinî. Çinî? Ma nayê ro ha. Mo na çiçî ya, na sela war o? Na. He. Na ma mas nayê bira. Nameyê çiçî yo? Selik, ma binî selik. Meqwa. Ma va şima binî, ma va meqwa, ha. Meqwa, meqwa ama sel, babet babet sel esta. Qufa esta, sel esta. He, he. Peki o eva bi şima zî? Kime? O eva, eva. A, a, eva bi. Eva pêrdê mi bi. Pêrd, pêrdê to? Eva bi. Ê ji va o kotî viraştê, erîna yoksa ja viraştê? Riştê, pey, ne, riştê, he, ta dayê, o bacê çiley viraştê. Çiçî riştê? Yanî mû riştê yoksa res, peşmî? Peşmî. Ê maya. Peşmî. Hı hı. He. Peki mona çiçî ya? Na çila. Hı, hela. Çila meymanna bol qulamış kerdî. Şima bol. Şima qe aya banî veşnayê? He, he. Wele, banî veşnayê qe, banî ma veşnayê. Nêveşnayê wele, bî sîyay. He. He, bê ma bon me. Biraz xo rê vajî. He. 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 Nê pistanî. He. Paç çinî ma. Paç? Îşte ha o da paç. O qarşuar da. Ana ma day xo ra na. He. Ma na day xo ra. He. Ma o paç, paç o yo îşte. Paç nê yek. A, wila raşt o, tamam. Paç o ya? A, a, hı. Ay peşmala ci? A, nê ki, ana peşmala. A, nê ki sî, zaten ma nay veşnay. Îna vatê şima se vatê îna rê? Lambey. Lambey. Fener ma vatê fener yanî. Îna ra ma pey awî kardê ya. He? Pey awî kardê. Arî? Awî, awî ma şî awî, awî. Awdayê ha. Awî awdayê. Ha. Peki mar raştê şima amê winî şew? Nê. Nê mi? Xalam bê. Tamam. Tamam, Allah to ra razî. Allah to ra jî razî bo, bon. Tamam, ecele meşo. Ha, bo nê çiçê mo? Çimek. Ê, dura bê. Dura bê? Ha, dura. Dura. Peki nê zengê dewaro konê? Ha? Zengê dewaro. Ew ca vilencî kardê ya. Na. Nê, nê. A çiçî ya? Na meskey dewar ya, ma tira do sendira. Doşane? Ayran yapıyorduk. Doşane. Ha. Şima çend mast eştê ci, çend aw kardê ci? Söz temsil var, di tenzirî, wina di tenzirî, o ki di tenzirî mast, yok. Hindê pê? Hindê pê, e. Ha. Ma de kardê, şimdi ra ruwa hawna. He. Peki. Acı kapan. Peki a çiçî a werdî acı? İşte o da öyledir. Ay, ez ê ma va, ha. A rêwer a, meşka. Na, o kardî. Şima ayrı se vatê, bu na werdî ayrı se vatê. Ayrı vatê çedek. Kelek? Çedek. Kedik. Çedek. Ma o kardî, bana bura var. Kedek. Ha, çedek. Ha, çedek. He. Peki ê kilawê winayînî bî? Nê, o, ê ma de çinê. Çinê bî. Peki na meşka cêrine her ra viraşta? He? Tu a jî dî bî? Na, nê, o, mi na nê. Na Ermenîyan a, Şankuşî ra ma arda. Nay ma nê. A jî tu ben eynî çîya meşka. Yanix çinî ya tî. Çiçî? Yanix. Yanix çi? A, onu pê danê piro? Yanix. A, dew de esta? Ha. Peki ena qora zerec o? Ne bî, ne bî. Bî? Bî, hara qisêkî çî kenê de, leyrek. Leyrek çi? Leyrek zerec ha. Leyrek zerec o kenê ci.